Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan kutnem kan lo kai. October ni 3, tlawngkai ni nga, simlam kan thuthang pawl tla cu Tidim khuapi sung Khalaya 269 Battalion ih ralhrang minung pahnih cu PDF Zoland hnenah an ralthuam thawn an pe aw. Mahamyaing lamzin ah thilri phur mawtaw a zatel an tang ih Kali khuapi khalah tialhthei le thilri lei ding a har vivo. Tayet, Minhla lamzin ah Kapasa 2 mawtaw tlar pawl do an tuar ih ralhrang minung paruk an thi. Kyaukphyu ah AA ih do tuar in ralhrang lam media telin minung 30 an thi. Ralhrang pawl ih an tuahmi electronic vote peknak cet, vote ru le vote dik lo ti soiseltu pawl cu kaicih in hremnak pe dingah thupek an si. Ukraine cu Tomahawk missile pawl US in an pe asile Russia thawn an karlak dinhmun a siat phah ding tiah Putin in a sim ti pawl an si ding. Tidim khuapi sung Khalaya 269 Battalion ih ralhrang pahnih cu PDF Zoland hnenah an ralthuam thawn an pe aw. Thuneihnak latu ralhrang minung pahnih cu an ralthuam pawl thawn an pek awk thu Chin mipi ralkap pakhat a simi PDF Zoland in tuihsun October ni 3 ah thu an than. Tidim hrambunmi Khalaya 269 Battalion ih ralhrang senthum Ngingi Sui le ralhrang Khaichu Thu tei pahnih cu ralthuam pawl kengin October ni 1 ih pe aw an si tiah an sim. Tui ralhrang battalion ih tanglaitu battalion commander ihsin ralhrang zaten tikcu khel in ra lut dingah neitabik dinhmun in kan sawm duh ti khalin PDF Zoland in an thusuahmi sungah an tarlang. PDF Zoland cun ralhrang pawl pe aw ding ih an sawm vekin tui hramthawk ralkap training a ṭum 17nak hrang ralkap thar an cohlan zo thu theihternak an nei ih mino pawl ralhrang pawl do dingah hmin nan pe thei zo tiah an sim. PDF Zoland cu Chin Brotherhood sungtel an si ih Tidim khuapi lak do awknak pawl khal kan fehpi ding tiah tuihlan ihsin an rak than rero zo. Cuih tlunah ralkap kawngsil pawl ih tuah dingmi hrilawknak cu an dokalh thu Chin Brotherhood pawl in tlangthannak an nei ih ralkap kawngsil pawl ih hrilawknak hrang a rak bawmtu pawl khal hremnak kan lo pe ding tiah theihternak an nei. Chin Brotherhood le ṭangrual pawl cun Falam, Mindat, Kanpetlet, Chindwin, Matupi khuapi pawl an rak la ṭheh zo. Mahamyaing lamzin ah thilri phur mawtaw a zatel an tang ih Kali khuapi khalah tialhthei le thilri lei ding a har vivo. Sagaing ramṭhen Lairawn Kali peng Kaliwa Mahamyaing lamzin ih ruah a cen tuk ruangah thilri phur mawtaw a zatel an tang ih Kali khuapi sung khalah tialhthei le thilri dang pawl a harsa vivo. Thilri man khal a kai sinsin tiah khuasungmi pawl in an sim. Kali khuasungmi pakhat in lamzin pehtlaihnak pawl ah lamzin khamtu a um ruangah Kali ahcun a hleice in tialhthei man a kai ṭheh. Ṭhenkhat dawr pawl tla cu an khar zo lam. Miahmit ṭahmun khal an khar. Tu tiang ahcun tialhthei a cem hrih lo nain a man a kai ṭheh tiah a sim. Kali peng, Pinkain khuakiang, Kaliwa, Mahamyaing lamzin ah ruah nasa tukin a sur ih lamzin ciarbek thawn a khat ṭheh ruangah thilri phur mawtaw 100 lenglo cu kan dung August ni 30 hrawng ihsin an rak tang thok ih tucun an tannak thlakhat a rei zo tiah thei a si. Thilri phur mawtawpi pawl an tan ṭheh ruangah thilri ṭhenkhat pawl cu Chindwin tipi hmangin lawng thawn an phur tiah thei a si. Kali Kankaw, Kali Yaci lamzin an phihnak kum thum lenglo a si thlang ih Kali Mahamyaing lamzin pakhat lawng hi Kali peng, Tamu peng le hmun dang pawl hrang thilri an phurhnak bik umsun lamzinpi a si. Tayet, Minhla lamzin ah Kapasa 2 mawtaw tlar pawl do an tuar ih ralhrang paruk an thi. Makui ramṭhen, Minhla peng, Tayet Minhla lamzin ah Kapasa 2 ih mawtaw tlar an donak ah ralhrang minung paruk an thi tiah USBA ṭuanvo neitu Ku Tachu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Manisun October ni 2 simlam nazi 4 hrawngah Tayet Minhla lamzin Dahet Yinan hmaw kiang ih Kapasa 2 ihsin ralhrang minung 200 hrawng ih thlunmi mawtaw pali pawl an feh lai mipi ralkap pawl in an rak kahmi a si. Kah-awknak hmun ah ralhrang minung paruk an thi ih minung 13 in hriam an tuar tiah theih a si. Cuih ralhrang mawṭaw pawl cu a Ṭhatminhla peng Linkhe palik kem kiang ih khua pawl hmunram an nor hnu an tlunlam mipi ralkap pawl in an rak domi a si. Kapasa 2 ihsin ralhrang minung 100 hrawng ih thlunmi mawṭaw pali in a Ṭhatminhla peng palik kem kiangkap khua pawl cu zan hnih zan thum riak in hmunram an nor ṭheh hnu an tlunlam kanmah in kan rak do. Ralhrang mawṭaw pawl cu kan kah hnu khalah an cawl duh lo ih Dahat pin Yinan hmaw an thlen hnu lawngah an va cawl. Ralthuampi thawn vei tampi mi an rak kap sal. Ralhrang mithi pawl cu Kapasa 2 sungah an phur ih hriamtuartu pawl khal Kapasa 2 sung ih sizung ah an tuamhlawm, tiah USBA ṭuanvo neitu Ku Tachu in a sim. Tufang hi ralhrang pawl in Minhla peng sung hmunram nor thei ringring an si ih vanzam khal hmang thei ringring an si. Curuangah Dahat pin Yinan hmaw kiangkap ih um mipi pawl ralring tein um cia dingin kan sim duh. Mipi khualtlawng pawl khal ralhrang mawṭaw pawl thawn mita 300 nei in zohman feh lo dingah le meithal puak awn nan theih pang asile hmun himnak ah rak cawl sung dingin USBA in mipi dilngennak an nei. Kyaukphyu ah AA ih do tuar in ralhrang lam major telin minung 30 an thi. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng sung hmunram nortu ralhrang kuhlam pakhat cu Arakan Army AA in a thupte an do ruangah ralhrang lam major pakhat telin minung 30 hrawng an thi, tiah Rakhine hrambunmi Narinjia thuthang in an tarlang. Kyaukphyu peng Kawtu tlang kiangkap pawl kan dung September ni 24 ih hmunram rak nortu ralhrang pawl cu Kawtu tlang le Kalaba khuakar lakah AA ralkap pawl in a thupten rinlopi in an rak nuai ciamcomi a si. Cuvek ih an do ruangah atu vekin ralhrang pawl an thihnak a si, tiah tualsung thuthang hram pakhat in a sim. Hmaisa ih ratu ralhrang kuhlam pawl cu AA pawl in an rak nuai fai zo. Curuangah a veihnihnak an ra lala cuang pawl khal AA in fumfe tein zan ah rinlopi in an va kap sal ih major pakhat telin minung 30 leng an thi. Thuthang fumfe zet ih kan ngahmi a si, tiah thuthang hram in a sim. Cun major rank nei cin telmi ralhrang hmunram nortu pawl cu September ni 30 zan ah an tuar thlekthlek ih October ni 1 ah an ruak pawl an ra phur, tiah do awknak thuhla theitu thuthang hram in Narinjia Media hnenah a sim. Himi kuhlam pawl cu number 170 palik battalion lam ihsin rak normi an si ih an zaten minung 32 hrawng an tel, tiah thei a si. Ralhrang pawl cu cuvek ih rinlopi in do an tuar ruangah September ni 29 ihsin October ni 1 zinglam tiang kap hnih nasa tukin an kap aw, tiah thei a si. Palik battalion Pansiki lam ihsin suaktu ralhrang pawl le Dangyawari lawng ralkap hmunpi lam ihsin hong cotu ralhrang pawl cu Kawtu tlang kiangkap le Titpuk ṭawngṭai ne Kalaba karlak ah AA ih ralrelnak hnuai ah mitthi tampi thawn an buai ṭheh, tiah thei a si. Kan dung September ni 29 khalah Dangyawari lawng ralkap hmunpi kiang ih Simo ihsin Kalaba khua lam hmunram nortu ralhrang minung 150 hrawng le number 32 palik battalion ihsin suaktu ralhrang minung 100 lenglo pawl cu dung le hmai fehtu um in Kawtu tlang tluan an va thlen ah AA ralkap pawl in an rak nuai cimit ṭheh, tiah thei a si. Ralhrang pawl ih an tuah dingmi electronic vote peknak cet pawl, vote ru le vote dik lo a um tiin a soiseltu pawl cu kaicin hremnak pe dingah thupek an si. Thuneihnak latu ralhrang pawl ih an tuah dingmi electronic vote peknak cet pawl ihsin vote an ru thei ih a dik lo ding ti vek ih a rel thuptu le social media ih a thlahtu pawl cu kai ṭheh in hremnak pe cih dingah ralkap kawngsil kut hnuai Election Commission in a pehparmi zung hmuahhmuah thu an pe zo, tiah thei a si. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun a ra dingmi December ni 28 ih an tuah dingmi 2025 hrilawknak ah electronic vote peknak cet pawl an hmang ding ih rampi huap dinhmun in vote peknak cet a mal bik 50,000 an hman ding thu, cuih vote peknak cet pawl cu ralhrang pawl in ṭuanvo lai an tuahmi a si. Himi cet pawl ahcun vote dik lo a ngah lo thu, curuangah vote peknak cet pawl thawn vote ru siseh, vote dik lo in an tuah thei ti vek ih a rak reltu le social media ih tarlangtu pawl cu hremnak pe cih dingin thupek an si. Cuih tlunah hrilawk lai vote peknak cet thawn vote pek tikah mai vote pekmi le cet ih a langmi a bang aw lo ti vek ih rak soiseltu siseh, a dik lo ti vek ih buainak tuahtu pawl cu thawng kum 3 a si lo len tangka ting 3 a si lo len a pahnih in hremnak pek theih an si, tiah hluttaw hrilawknak hrang dan an tuahmi sungah an tarlang. Vote peknak cet thawn pehpar in a dik lo ti vek ih rel an duh lo lawlaw, vote peknak cet timi cu a dik tuk, a fumfe tuk tiah vote an rak pek sinnak ah commission upa pawl in an rel. Mai kiang le kap ah si maw, vote peknak cet thawn pehpar in a dik lo thu zohman rel lo dingah ralrinnak mi an pe, tiah vote peknak cet hman dan zirhtu Suakthun tlawng zirhtu pakhat in a sim. Thuneihnak latu Siattinkhawm Min Aung Hlaing khal in vote peknak cet pawl hi a fek tuk ih vote ruk le vote ti cingpeng theih a si lo thu tu le tu ti ding khop in a rak rel rero zo. Ukraine cu Tomahawk missile pawl US in an pe a si len Russia thawn an karlak dinhmun a siat phah ding, tiah Putin in a sim. Ukraine hrangah hmun hlapi kahnak missile pawl an pe a si len ram hnih karlak pehtlaih awknak pawl tiang a siat phah ding, tiah Russia President Vladimir Putin in US cu ti hrim in ralrinnak pe in a sim. Vice President JD Vance telin US acozah hruaitu pawl cu President Trump in Ukraine hnenah US ih ralthuam thazaang cak hmun hlapi kahnak Tomahawk cruise missile pawl bawm ding ih a ruah thu a sim. Russia ram Sochi khuapi sungah October ni 2 sun ah khan International Foreign Policy expert pawl thawn an tonawknak ah US in Ukraine hnenih Tomahawk missile pawl a pe a si len tui ralbuainak pawl a sosangter sinsin ding ih a rahsuak zianghman um cuang lo ding, tiah Putin in a sim. Tomahawk ralthuam pawl hi Russia hrangah cun ṭihnung um zetmi ah a cang ding ti cu a fiang tuk ko nain Russia ih vanral khamnak ralthuam pawl in a rei hlanah an rak kap tla ṭheh thei ding, tiah a sim bet. Tomahawk pawl khal in ralhmai do awknak ih dinhmun ṭha neitu Russia ralkap pawl a tidanglamter thei cuang lo ding nain Ukraine hnenih hivek missile pawl US in an pe a si len Russia le US karlak pehtlaih awknak tiang a siat phah thei, tiah Putin in a sim bet. Venghnen ram fate takte rori kum 3 le hrek sung an rak do nain an neh cuang lo ruangah Russia cu cahnah thawn tuahmi tlavang vek an si, tiah Trump in a rak sim dah. Cumi thu thawn pehpar in thu an suhnak ah Putin in a ngaingai ahcun Russia hin NATO pawl in dunglam sin an bommi thawn do aw kan si, tiah a sim. Ngaingai ahcun Russia in ram tampi kom NATO ṭangrual pawl thawn do aw tluk kan si. Cumi hmanah Russia in kan nor rero lai thotho, kan tumtahmi hrang kan rinsan aw zet. Cuvek dinhmun ah Russia hi cahnah ih tuahmi tlavang in ti a si len NATO pawl teh ziang an si cuang timi a theih theih mai, tiah Putin in thuletnak a tuah. White House cun Putin ih thurelmi thawn pehpar in zianghman an rel hrih lo.